Bareta sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado teknikal, digdi sa satuyang estudyo si Felix Lagrimas, si Jimmy Guanzon an satuyang information officer. Si Jimson Oko asinman si Rodel Cesar duman sa transmitter. Ako man po an sa indong makakaibahan na mahatud kan mga bareta sa Pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. $826 na benepisyaryo kan isa asin man cash for work program sa Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur natawanan na nintabang pinansyal kan DSWD. $174,160 dosis kan COVID vaccine na itudok na sa mga taga Camarines Sur pagbabakuna sa expanded A3 PID po na. Sarong miyembro kan teroristang NPA na may kasong pagporbar na paggadan na bihag sa Masbate kan PNP Bicol. Publiko pinaglilikay sa kidlat. Syudad kan Naga, Barangay Health Emergency Response Task Force nakatalaan ng maghiro para man sa pagpapalawi kan Public Information Drive and Education Campaign mapadapit sa epekto kan COVID-19 vaccines. Malinaw may bagong evacuation center asinman mga disaster response motorcycle. Driver dakop man sa pagtatago kan illegal na badil duman sa probinsya kan Masbate. Tulak dakop badil asinman mga pakete kan Shabu na konfiskar sa pinagkondusir na drug buy bust operation kan PNP Bicol. Sarong miyembro kan o tulong wanted na may mandamiento de aresto dakop sa pinaggibong manhunt operation kan PNP Bicol. Headlines man kita kan mga bareta pa sa lado lokal. Anom katawo arestado sa subuot drug din duman sa syudad kan Naga. Headlines naman kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Ekonomiya makakabangon sa 2022 hasta sa 2023. Dating pulis na tuminudas sa mag-inang nasa viral video, guilty sa murder. Kampo kan mag-inang Gregorio ikinaugma an hatol. Ex-pulis Nuesca guilty sa paggadan sa mag-ina, pinaghatulan nin duwang reclusion perpetua. DOH pigtawan hasta sa Biyernes nin allowance kan health workers.
mas dakol pang peak kan COVID-19 la umon sa masurunod na semana sigon sa DOH. Pacquiao tatapatan si Sara kung madalagan sa pagka-presidente. Kung madalagan man si Sara, susuportaran ko sigon ki go dai interesado sa pagka-presidente. Yan po nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Pagkaudto. Ang bareta sa Pagkaudto nasa indong naantabayanan. Inihatod sa indo sa Karahayan buot ninda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Siringman ni Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Nagtaunin tabang pinansyal ang DSWD Bicol sa 826 na beneficiaryo kan Emergency Shelter Assistance o ISA asin man Cash for Work o CFW program sa Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Puon kan pizza 23 hasta pizza 26 kan presenting bulan. An mga beneficiaryo iyo an mga pamilya na anharong labilabing na distroso o totally damaged nin huliman sa bagyong Rolly. Kada beneficiaryo nakaresibi nin 13,000 shin o 10,000 para man sa isa asin man 3,000 shin para sa CFW. Ang sinambitan ng tabang na naresibi haliman sa sinambitan ng ahensya. Ini pwedeng magamit para man sa pagpapakarhay kan mga nagkararaot na harong. An isa asin man CFW ini parte kan Disaster Recovery Program kan ahensya na an mayor na katuyuhan ka ini an mabawasan an vulnerabilidad kan mga pamilyang naapektaran kan kalamidad sa paagiman kan pagtataunin tabang para man mapakarhayan sa indang mga istaran. Mientras tanto, uminabot na sa 174,160 doses kan COVID-19 vaccine ang naitudok sa mga taga-probinsya kan Camarines Sur, daipak kaiba ang bilang haliman sa duwang syudad. 75% ini sa allocated vaccines para man sa inot na dose asin man ikadua na 232,582 na doses haliman sa manlain-lain na brand kan bakuna. An bilang iyo ang pinakadakula sa rehiyon kan Bicol. Ini base naman sa pigpaluwas na update kan Department of Health Bicol. Mientras tantong sa abisong pigpaluwas kan National COVID-19 Vaccination Operation Center, pwede nang bakunahan ang mga bados sinda kabali sa expanded A3 priority group. Ang mga nasa first trimester dapat mo nang magkaigwa nin medical clearance haliman sa indang attending physician kung pwedeng mabakunahan kontra COVID-19. Mientras tantong sa abisong sa Banwaan man kan na Bumbon, Camarines Sur, may mga bados nang nabakunahan. Sigon ki Dr. Rina Orita Angbon, DOH Bicol COVID-19 Vaccine Program Coordinator, may mga LGU nang nagbabakuna sa bados kabali padigdi ang mga frontliner na bados man. Alagad ngunyan mayo pa man na record ang DOH kun pira.
Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, multiple attempted murder ang kakaatubangon na kaso kan sarong miyembro kan teroristang New People's Army NPA duman sa probinsya kan Masbate matapos man ining mahulog sa kamot kan na autoridad sa isinagibong manhunt operation kan PNP Bicol sa pangingenot kan Regional Mobile Force Battalion 5 kaiba ang Philippine Army. Aldaw nin Martes kan Agosto 24, alas 9 nin pagkaaga duman sa Sitio Matang Tubig, Barangay Monreal, Masbate, pinagserbi kan mga operatiba kan PNP ang mandamiento de aresto na pigpaluwas kan RTC 5th Judicial Region Branch 50 kan San Jacinto, Masbate kada kaaging Pebrero 23 taon 2021 kontraman ki Joreto Cantila y Española alias Ipok 43 anyos paratanom residente kan sinambitan ng lugar. Sa record kan PNP si Cantela kaiba sa grupo kan NPA na nasa likod kan paglalansar kan opensibang aktibidad laban man sa ahensya kan o sa grupo kan Philippine Army. Abril 30, daon 2021 sa Sitio de Lakit, Barangay MacArthur, Monreal, Masbate. Ang korte may pinagtalaan na piyansa sa kantidad na 120,000 de pesos para man sa iyang temporaryo menting libertad. Ang akusado yao naman sa kustodiya kan man o Monreal Municipal Police Station para man sa magkakanigong disposisyon asin man dokumentasyon. Ang PNP Bicol sa pamamayuman ni Police Brigadier General Junil C. Istumo, Regional Director kan PRO 5, totoo ang katuyuhan kaining magtao nin ekstraordinaryong serbisyo para man sa mga Bicolano, tanganing mamantener na magayon asin man nagkakasararo ang kada aksyon kan pulis na nahihiling asin man namamatian kan kada namamanwaan. Padagos man ining nakatutok sa kamauotan na urog nagibuhon na ligtas asin man tuninong an komunidad na saro sa basihan nin sarong mauswag asin man progresibong banwaan. Detalyes pa man giraray kita kan mga bareta sa lado lokal. Alagad paabutan tanin maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay. Sinda Gemini Prestado Bongais Salba and si Madam Rosetta Rombaon Nire nagaantabay duman sa Davao City. Nadakop naman kan mga autoridad ang sarong tulak kan ipinagbabawal na droga sa matrayumpong operasyon kan alas 11:30 nin Pagkaudto sa Zona 1, Barangay San Francisco sa Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur. Ang suspect inipinagbistong si Francisco Alcala, 49 anyos, may kasaruan, residente kan Zona 4, Barangay Sabang, sa Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur. Nakabakal ang nag-aktong buyer haliman sa PNP ki Alcala nin Shabu sa kantidad na 500 pesos. Dati naman subuot na nagsurrender ini, alagad liwat na bumanalik sa pagpapabakal kan illegal na droga. Napag-araman, nakabali ang suspect sa listahan kan mga illegal drugs street level individual o SLI. Kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaatubangon na kaso kaini.
Maray na udtuman ki Juliet Saliente Giorgio nagaantabay duman sa Cainta Rizal. Sa pagpapadagos paman kita kan mga bareta sa lado lokal, sa sobrang kusog kan kidlat duman sa digdi sa probinsya kan Camarines Sur kana kaaging aldaw peligroso urog na sa mga yaon sa open field. Saro sa tinamaan subuot kan kidlat sa banwaan kan Ocampo. Alagad mayong opisyal na report na nakaabot sa PNP na tinamaan ang duwang damulag sa banwaan kan Calabanga, Camarines Sur na nagresulta sa pagkagadan kan mga ini. Sa meteorologist na si Mr. Mike Padua, sinabing likayan ang paggamit kan gadget na makakapag-attract kan lighting halo o urog na pagyaon sa open area, mga farmlands o mga tanuman. Dai taid sa mga haralangkaw na puon kan poste, likayan man ang basang lugar, patin ang mga good conductor kan kuryente. Sinabi pa man ni Padua na dai niya may kukonektar ang pagkakaigwanin tuko o pagmagnet kaini sa kidlat na kontraman sa pagtubod kan iba. Kan nakaaging taon 2019, 8 ang tinamaan man kan kidlat. Sa may boundary kan Naga asin man sa banwaan kan Kanaman Camarines Sur na saro an nagadan. Mientras tanto, nakatalaan man na maghiro ang Barangay Health Emergency Response Task Force kan syudad kan Naga para man sa pagpapalawig kan pagtatao nin kaaraman sa publiko mapadapit sa mga epekto kan coronavirus disease vaccine sa salud asin hawak kan tawo. Ang BHERTF opisyal na sanang naghahalat nin man na direkteba hali man sa lokal na gobyerno orog na sa opisina ni Mayor Nelson Ligacion kan syudad kan Naga asin man kan Liga President na si Punong Barangay Antonio Beltran. Sigun kay Magno Reyes, registered nurse asin shaman and head kan BHERTF, sinabi kaini na kadakol pa man sa mga taga-barangay orog na ang mga senior citizens anda ipa o mayo panin na dakol na aram an sa importansya kan COVID-19 vaccine. Sigun pa ki Reyes, pigpo problema ngonyan kan lokal na gobyerno an mga lulo asin man lula na habong magpabakuna nin hulita natatakot an mga ini para man sa saindang salud. Kaipuhan subuot na ipa-intindi sa mga ini kung papano ang vaccine mataunin protection sa satuyang salud kontra sa nakakagadan na coronavirus disease. Detalyes paman giraray kita kan sa tuyang mga bareta. Sarong simana antes man an bulan kan Setyembre o panahon na kadakol ng bagyo an nag-aabot. An sarong bago asin man magayon na evacuation center duman sa Barangay Awang kan Malinaw. Pigpasalamatan ni Punong Barangay Henry Cervantes ang pag-iinguha ni Mayor Lenevel Seriola Santos na magamit sa tama ang pundo kan gobyerno para man
sa kaligtasan kan mga residente. Ini kasunod naman kan basbasan para man sa ligtas na biyahe an anom na motorsiklo na gagamiton sa pagresponde sa mga kalamidad. An gabos na mga ini na ipundar gamit an kwarta kan mga namamanwaan. Sa pagpapadagos pamangkita kan sa tuyang mga bareta, detalles paman giraray kita kan mga bareta sa lado lokal. Amay na pinagkondusir kan PNP Masbate Police Provincial Office sa pangingenot kan Monreal Municipal Police Station at pagserbi kan na mandamiento di aresto kontraman sa sarong driver na subuot. May sadiri kan dai rehistradong badil. Ang suspect ini pinagbistong si Cesar Rijoso y Hernandez, 48 anyos, may agom asinman residente, kan sitio Liak, Barangay Poblacion, Monreal, Masbate. Alas 5 nin pagkaaga, kan suudma, Agosto 26, taon 2021, duman sa sitio Liak, Barangay Poblacion, Monreal, Masbate. Kad makonfiskar kan mga autoridad ang sarong kalibre 45 Infinity pistola na may serial number na 125791, sarong magasin para man sa sinambitan ng badil, asin kargado ini nin 7 bala. An operasyon ini ninhuliman sa bertud kan mandamiento di aresto numerado 2021-06 na pigpaluwas kan Regional Trial Court Branch 50 sa Nasento, Masbate kan nakaagi sa ng Agosto 25, taon 2021. Si Rijoso na atubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o Uncomprehensive Firearm and Ammunition Regulation Act, asin sa presente yaon na ini sa kustodiya kan Monreal Municipal Police Station tanganing isa irarom sa magkakanigong disposisyon asin man dokumentasyon. Pigtawanan man ni na onra ni Police Brigadier General Junel C. Estomo, Regional Director kan PRO 5, ang mga operatiba sa padagos kaining ipinapahiling na determinasyon sa paglalansar kan man iba-ibang operasyon tanganing mangyari na mapugulan ang kriminalidad sa bilog na rehiyon kan Bicol. Pigpasalamatan man ni Regional Director Estumo ang komunidad sa ipinapaabot kaining informasyon na iyong nagiging dalan sa pagkakadakop sa sinambitan ng sospek. Ang koordinasyon kan PNP Bicol asin man kan komunidad digdi sa rehiyon sarong patunay na sasaroan sa indang katuyuhan na mabilog an mas tuninong asin man progresibong lugar. Mientras tanto, bagsak sa kulungan ang lalaking tagabantay kan sarong Bulangan sa Banwaan kan Daet sa Camarines Norte, kan ini ang magpositibo sa pagpapabakal kan pinagdududahan man na illegal na droga sa pusher buyer kan PNP sa pinagkondusir na drug buy bust operation kan Camarines Norte Provincial Intelligence Unit CNPIU asin man kan Paracale Municipal Police Station. Kan Lunes, Agosto 23, taon 2021, alas 7:40 nin pagkabanggi sa Purok
7A, Barangay Bagong Bayan, Paracali, Camarines Norte, kan madakop ang suspect na pinagbistong si Gabriel San Gabriel y Gabriel, 41 anyos, residente kan Purok 3, Barangay 3, Dait, Camarines Norte, matapos man ang ipinagkondusir na entrapment operation kan PNP. Nakonfiskar hali pa sa posisyon ni San Gabriel ang 8 pidaso kan saradit na silyadong pakete kan plastic sachet na may laog nin pinagdududahan shabu, sarong kalibre 45 pistola na may tatak na Colt MK 4 Series 80 asinman serial number na numerado 976669, sarong magazine asinman 6 na bala. Uminabot sa 0.6 na gramo kan ipinagpapangalad na droga na may pigkakarkulong kantidad na 4,000 pesos ang nakoa hali digdi. An inventaryo ini asinman pagmarka sa mga nakonfiskar na ebidensya ini yaon an mga opisyales kan barangay asinman kan media. An nadakop na suspect na aatubang sa kasong pagbalgar sa Section 5 asinman 11 kan Article 2 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asinman ang Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Maski dakol nang nakuan na trayumpo ang PNP Bicol sa kampanya kaini kontra kriminalidad, ang PNP Bicol nagtitiner na mayong untok ang sa endaman na operasyon tanganing ralapagon ang mga natatada pang mga nagpapadagos sa endang iligal na aktibidad. Apwera kaini padagos pa man na nag-iingkaminar ang kasurug Bicol asinman ang PNP sa mga sabit sa pagpapalakop kan iligal na droga na maguntok na asin magsurrender sa PNP tanganing matawan nin tsansa na magbago asin magin mas pakinabang na miyembro kan komunidad. Mientras tanto, tuluman na wanted na persona ang dagos ng nagkadarakop kan mga autoridad sa magkakasuhay na manhunt operation na pinagkondusir kan Camarines Norte Police Provincial Office kan nakaaging Pizza 24 kan bulan na presente taon 2021. Alas 9 nin pagkaaga kan madakop ang saro sa wanted na persona na sa Municipal Ordinance numerado 09-2004 in connection kan illegal na pagsisira na pinaluwas ni Honorable Jane Abasula Noble, Judge kan Municipal Circuit Trial Court kan Kapalunga, Santa Elena, Camarines Norte sa iraruman kan kaso kriminal 1800 asinman 21184 kanakaaging Hunyo 6 taon 2016. Binisto ang akusado na si alias Nono, 50 anyos, soltero, construction worker asinman residente Kansuna 1, Barangay Ipil, Calawag, Quezon. Asinman ini may piyansang 2,000 pesos para man sa iyang temporaryo menteng libertad. Mientras tantong sa Banuaan man kan San Vicente, nadakop ang lalaking naatubang sa pagbalgar sa Article 151 kan Revised Penal Code o an resistance and disobedience to a person and authority or the agent of such person. Ang akusado
Ini pinagbistong si Natnat, 64 anyos, residente kan Purok 2, Barangay Kanluran, San Vicente, Camarines Norte. Si Natnat pinagdakop kan mga operatiba kan Camarines Norte alas 11 nin pagkaaga sa bertud kan mandamiento di aresto na pinaluwas kan MCTC San Lorenzo, San Vicente, Camarines Norte sa iraruman kan kaso kriminal 1038 kanakaaging Hulyo 29 taon 2021 na may piyansang 1,000. Pag-abot man kan oras alas 3:05 nin pagkahapon duman sa Barangay Santo Domingo, Vinsons, hulog man ang sarong misis na si alias Tina para man sa kasong istapa sa bertud kan mandamiento de aresto na pinaluwas kan MTC Branch 2 Daet Camarines Norte sa irarom kan kaso kriminal 212462 kanakaaging Agosto 11 taon 2021. Ini pinagrekomendaran man nin piyansang nagkakantidad 18,000 de pesos para man sa temporaryo menteng libertad kaini. Ang mga nagka-araristar yaon naman sa kustodiya kan PNP para man sa magkakanigong dokumentasyon asin man disposisyon. Ultimong detalyes na kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Arestado kan pinagsarong puwersa kan PDEA Camarines Sur, PDEA Camarines Norte asin man kan PDEA Naga an anum katawo sa subuot drug din duman sa syudad kan Naga. Big serbi kan PDEA an mandamiento di aresto sa harong ni Joel Lopedo alias Joel Bordado sa Zona 1, Barangay Triangulo, alas 5:25 nin pagkahapon, alagad dai ini naabutan kan tropa. Yaon man ang mga pinagkukonsiderar na mga bisita sa subuot drug din na pinagbistong sinda Mary Ruth Ambulo Itableso, 36 anyos, Edgardo Nunez Jr. E. Valenzuela, 32 anyos, Abigail Abisa, 23 anyos, Erwin Cecilio E. Piliose, 32 anyos, Idmar Madlang Bayan E. Atanasio, 18 anyos, asinman Kenneth Baculor E. Culambo, 26 anyos. Na-konfiskar ang 16 na pakete kan pinagdududahan na shabu, improvised tutor asin iba pang mga drug paraphernalia. 115,000 de pesos ang kantidad kan item na na-konfiskar. Sigon pa sa report anharong ini pirang beses ng pigsumbong sa barangay na piggagamitan kan illegal na droga o drug den. Padagos ang operasyon kan mga autoridad kontraman sa illegal na droga maski yaon kita sa irarom kan pandemya. Maray na udto ki Manoy Edi Bongais Ibatan, nagaantabay duman sa Green Hills Shopping Center, San Juan, Metro Manila. And maray na udto man ki Manay Maribik Bongais Ibatan and ki Romalyn Ibatan, Santiago. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa ganyan, 36 minutos. Makalihis an alas 12 nin pagkaudto. An baretang nadadangog nindo asinman an oras niyan hatod sa saindo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, siringman ni Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan
Kanbalatan, Camarines Sur. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling ionic mineral food supplement, HCI CMD, Cell Mineral Drops. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Mark James Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Iriga City. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pakikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayayang buhay. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Agta4 Security Solution. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Jeff Besenio, Municipal Mayor, Baaw, Camarines Sur. Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abangan! Abangan! Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. Radyo Ronda Newswatch. Ngunyan, balik na kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga bareta. Oras niya to sa ngunyan, 40 minutos makalihis an alas 12 nin Pagkaudto. Paabutan tanin maray na udtoan sa tuya pang mga masusugid na mga parantabay. Si Olivia Bautista Colarina, dyan sa Barangay La Medalla, digdi sa syudad kan Iriga. And paabutan ko manin dakulang pasasalamat an sa tuyang mga sponsor sa Piña Prancia sa Misa sa Radyo. May nakaulay kita ngunyan and approve si Manoy Nick Piñones dyan sa iyang pwesto an Piñones Repair Shop and Sheena Beauty Salon. Diyan sa may kanto kan Rilis, Barangay San Roque, Syudad kan Iriga. Siringman and Losenya Azur Vegetable Store and Losenya Refreshment sa paagi ni Mrs. Janita Azur and Cesar Azur and syempre ni Aires. Digdi pa man giraray sa syudad kan Iriga. Si Ritz Elcano and Ronald Solomo
Antipulo Old, Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jane Oida Manzano and family, San Antonio, Ugbon, Nabwa, Camarines Sur. Mr. Almonte and family, Zone 1, San Vicente Sur, Iriga City. Asinman si Miss Dinah Halyari Boro and family, Can Columbine Street, Springfield Subdivision, Barangay San Roque, Syudad nin Iriga. Entawan tama nin oras ininsarong obituary notice. Ipinapaisip po sa gabos na kaparyentes, amigo, amigas ni Oscar Selva Losenya na siya ang pinagbawian na kan sa iyang buhay sa edad na 71 anyos. An sa iyang bangkay napapatentihan sa iyang harong dyan sa Sunak 4, Balaigang, sa Nicolas, Iriga City. An lubong ipapaisi na sana, ang nagpapaisi iyo an aki kangadan na si Ruby Jane Lucenya. Siringman ining sarupang obituary notice, ipinapaisi man po sa gabos na partidaryos, amigos, amigas, asin man mga nakakabisto ki Marlon Dacara Flores, 45 anyos, Kansuna 4, Barangay La Medalla, digdi sa syudad kan Iriga, na siya ang binawian na kan sa iyang buhay kan Domingo, Agosto 22, taon 2021. An sa iya man na bangkay napapatentihan sa saindang harong, asin an lubong gigibuhon sa maabot na pizza 28 sa aga, alas 9 nin pagkaaga sa Our Lady of Salvation Pares sa Salvacion, Iriga City, asin an sa iyang lubong sa Salvacion Catholic Cemetery. Ngunyan, detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Posibleng sa huring party pa kan 2022 o hasta sa 2023 makabalik sa pre-COVID-19 pandemic levels ang suminadsad na ekonomiya kan nasyon. Ini ana nagin pagtaya kan National Economic and Development Authority o NEDA sa pagdangog kasuudma kan House Committee on Appropriation sa proponidong 5.24 trilyon de pesos na 2022 national budget kan gobyerno. Sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chowa na nagtitinir pa man na magayon ang pinaglalauman na pag-recover kan nasyon ngunyan pasanang 2021. Kung hihilingon mas preparado na ngunyan ang gobyerno na tubangon ang angat kan COVID-19 asin magin sa mga nag-aarabutan na variant kan virus sa mga nakalihis na bulan. Sa lista kan NEDA kan nakaaging Abril hasta Hunyo taon 2021, duminakol nin 11.8% ang gross domestic product o GDP kan Pilipinas na pinakahalangkaw sa nakalihis na 32 na taon. Asin nin huliman sa vaccination rollout kan gobyerno, positibo ang economic team na mapatinir ang target na pagtulod sa 7% hasta 9% sa 2022, sa 2023 asin man 2024 nasa 6% hasta 7%. Mientras tanto, napatunayan man na nagkasala ang sarong korte sa Tarlac ang sarong dating pulis matapos man ang kontrobersyal na pagbabadilon hasta man sa magadan ang mag-ina na
nibor man sana na nakaiwal ka nakaaging taon. Disyembre taon 2020 kan pagbabadilon sa sentido ni dating pulis Senior Master Sergeant Junil Nuesca ang daiman armadong 52 anyos na si Sonia Gregorio asinan sa iyang aki na si Frank, bagay na pinagbatikos kandakol na namamanwaan ninhuli sa police brutality. Padusang reclusion perpetua asinman patong-patong na danyos perwisyos ang kinakaipuhan na bayadan kan dating pulis ninhuli man sa krimen. Sigon sa Branch 106 kan Paniki Tarlac Regional Trial Court, bagay na pinagsugo kan sudmang Huwebes. Sinabi kan husgado na si Estela Maria Gandia Asuncion, judgment is hereby rendered finding accused Junil Nuesca y Mostales guilty beyond reasonable doubt of the crime of murder, 2 counts as defined and finalized in Article 248 of the revised Penal Code. Picture 2 pa na ang reclusion perpetua sa pagkakapreso na pwedeng mag-abot hasta 40 taon ninhuli man sa 2 counts kan murder an ipinagpataw. 2 beses man na kinakaipo na pagbayadan ni Nuesca ang mga minasunod. 100,000 na civil indemnity sa mga partidaryo o kapamilya ninda Sonia asinman Frank Gregorio. 100,000 na moral damages, 100,000 na exemplary damage, 126,280 na actual na damage, 50,000 na temperate damage na may 6% interest rate per annual, hali man sa penalty kan desisyon hasta sa mabayadan. Magigirumduman na ginibo ni Nuesca an makangirhat na krimen, mientras na nahihiling ini kan gabos na mga minor de edad na aking babayi na presente sa lugar. Enot naman na naibareta na nagpuon an habo na magkakataid ninhuli man sa isyo na pag-iiwal kan paggamit kan boga asin man right of way. Nagsurrender man tulos si Nuesca sindagos man na pinaghaklas sa serbisyo kanakaaging Enero taon 2021. Mientras tantong sigon man sa abogado kan pamilya Gregorio, ikinaugman ninda na anom na bulan sana ang palipas kan sinambitan ng kaso. Dakula man subuot ang naitabang kan na nagkuha kan video evidence sa ipinagdalagan kan kaso agum ni Sonia mga pulis sa cybercrime unit asin man medico legal na pinagpresentar sa sainda. Daiman subuot na nakapag-deny si Nuesca sa krimen ninhuli man sa video. Maski daiman nakuha kan killer na maghagad nin tawad sa pamilya kan mga biktima. Enot naman subuot na sinabi ni Nuesca na nagdiklom an sa iyang paghiling kung kaya naginibo ang sinambitan ng krimen na yung ginamit subuot niya bilang depensa sa mga biktima na mayo man nin armas. Sa pagpapadagos paman giraray kita kan sa tuyang mga bareta,
Pinaghatulan kan Tarlac Regional Trial Court nin duwang reclusion perpetua ang dating pulis na si Junel Nuesca na buminadil asin man guminadan sa kataid na harong kan mag-ina kanakaaging Disyembre taon 2020 sa Paniki, Tarlac. Sa desisyon ni Judge Estela Marie Gandia Asuncion kan Paniki, Tarlac Regional Trial Court Branch 106, guilty beyond reasonable doubt sa duwang counts nin murder si Nuesca nin huliman sa pagadan sa mag-inang Sonia asin man Frank Anthony Gregorio. Pinagsugo naman kan korte si Nuesca na bayadan nin 952,560 ang mga nabayaanan na pamilya bilang danyos. Magigirumduman na pinagkomprontar ni Nuesca si Frank Anthony nin huli sa isyu kan buga kaibapaan sa iyang aki na babae. Pinagdepensan man ni Sonia ang aki asin nagkaigwa nin mainitan na pag-iiwal ang tulo na nagresulta sa pambabadil kan dating pulis sa mag-ina nin haranihan. Duminulag pa si Nuesca alagad nagsurrender man sa Rosales Police Station duman sa Pangasinan kung sain inako niya ang sa iyang naginibo. Si Nuesca dating nakadestino sa Parañaque Police Crime Laboratory hasta sa masipa sa iyang serbisyo. Nakuahan kan video ang bilog na pangyayari sa paagiman kan cellphone asin nagin viral ini sa social media. Kung kaya pinaghatulan nin reclusion perpetua na may karibay na 20 hasta 40 taon na pagkakapreso si Nuesca. Maray na udtuman ki Madam Alicia Malonda Niera and yaon ini duman sa General Trias City, Cavite. Detalyes pa kita kan sa tuyang mga bareta sa lado nasyonal. Hasta ngunya na Biyernes na sana an ipinagtaong palugit kan Alliance of Health Workers o AHW sa Department of Health para man maitao nin bilog ang benepisyo na nadadapat subuot sa sainda. Enot ng pinagtalaan kan AHW ang palugit sa maabot na Agosto 31, alagad sa pag-uurulay kan sa indang mga lider na pagkasurunduan na mas napaamay ini. Pagdai subuot na utob ini kan DOH, dadarahon na kan mga healthcare workers an sa indang protesta sa tinampo. Sigun pa man sa huma ni Mendoza, posible na magsaro ang public and private health workers tangani sa nagmaipahiling sa gobyerno ang pagka-dismayado. Mientras tanto, liwat na pigpagirumdum kan Department of Health, DOH, ang publiko na urog pang maglikay nin huliman sa pinaglalauman paninda ang mas dakul pang inaapod na wave peaks kan mga kaso kan COVID-19 sa mga maabot na simana. Sinabi ni DOH Epidemiology Bureau OIC Director Alitia Di Guzman na nakapaglista liwat nin panibagong peak ka nakaaging Agosto 19 hasta 25 na nailista sa daily average na 15,537 kaso na mas halangkaw sa peak kan nakaaging Agosto 12 taon 2021 na 12,897 average. Padagos man ang paglangkaw kan kaso sa Metro Manila nin 16% komparar sa mga pinagasundan na simana. Kan nakaaging Agosto taon na
Agosto 19 nakapaglista nin average daily reported cases o ADAR na 4,105 mas halangkaw sa 3,533 na ADAR kanakaaging Agosto 12 hasta 18. Kanakaaging Agosto 25 nanginginot pa man ang National Capital Region NCR sa may pinakahalangkaw na kaso na nailista sa 3,628. Kasunod naman ang Calabar Zone 2,913, Region 3 1,680, Region 10 850, asinman ang Region 7 812. Ang mga lugar na may pinakahalangkaw na kaso iyo ang Cavite 1,980, Laguna 779, Quezon City 554, Bulacan 525, asinman ang Pampanga 498. Mientras tanto, madalagan na pagka-presidente si Senador Manny Pacquiao kon si Davao City Mayor Sara Duterte ang gigibuhon na kandidato kan administrasyon sa 2022 election. Sinabi ni Monico Puentevilla, spokesperson ni Pacquiao, na sa Oktubre 8 pa man magkakaaraman